Estas afirmaciones han sido creadas para ti, para que empieces a mirarte como Dios te ve. Recuerda repetirlas al menos durante los próximos 21 días para que puedan ser parte de tus pensamientos habituales. Vamos a repetir cada una de estas afirmaciones 3 veces. ¿Empezamos? Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo.
Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada.
Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta
en medio de mis imperfecciones y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy, y Él me creó. Dios me ama tal y como soy, y Él me creó. Dios me ama tal y como soy, y Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente,
valiosa y muy amada. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo.
Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios me ama tal y como soy. Él me creó. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios se deleita al verme y escucharme cada día. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios dice que yo soy valiosa, amada, maravillosa, fuerte, capaz, más que suficiente y perfecta en medio de mis imperfecciones, y yo le creo. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Dios no jugó a los dados conmigo. Dios me creó y me hizo exactamente como Él quería que yo sea. Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. Soy una creación divina y Dios nunca se equivoca. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada.
A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. A partir de hoy, decido verme como Dios me ve, completa, suficiente, valiosa y muy amada. Gracias, gracias, gracias. Hecho está.